Khowaio boronjani phai masa oro norokno lead protinidhi khai tongo. Belai mane bwkha dukho nango. Khowaio khe mwtwi hai chini mane joggo borok kwrwi kha da. Chini Khowaio joggo borok kwrwi da MLA wngnani. Ramchandra khe to joggo borok tongna bole na. Toto. O Ramchandra Ghat ni borok, chini o Ambrani borok se mukhyamantri chai thangna bole na. Khowai ni borok hwnkha belai sinijago sikkito. Khowai ni borok rok khai sinijago jono sini, sijak nukjak bwrwi kaham, chwla kaham ni sinijago sara Tripura o. Chini Khowai o bwrwi bo ekdom naithok naithok ma. Chini Khowai hwnkhe nam kora se sara Tripura o. Boi chwngno musugo. Boroni phai se oro Mwsabura pho, Mwsabura ang le nusungya kho Mwsabura. Bwtwi Mwsabura jani. Mwsabura pho. Miya horo tini hobo ke program khaina naima se. Joto flag guitar bai, joto no puisa bai, mo bai. Rajniti khaina khe nini simi da odhikar. Chini khe odhikar kwrwi kha Mwsabura. Ha? Rajniti khaina khe chini odhikar kwrwi kha da? Mwsabura, nini bua tei koni kono tongmani, mono swng srap khe swbai khibna khe. Phiyok ya. Bwskango o Mwsabura ni sai, teibo saka o nini dabra no tubui phaikha o Prosenjit no. Boi malai phidi no. Mwsabura, Mwsabura, malai phaidi nini Mwsabura, nini dabra Mwsabura bai tebo, nini sai tebo dabra Prosenjit bai malai phaidi. Phunukha nungno tabo. Bwskango sudu somoi romekha. ADC o chwngno phainai. ADC o chwngno phainai. Kebo kok nani maya. Mwtwikha plek kitarwi bumui togwi sikriwi. Borokni bwkhano atmokha narikman maya. Kebo narik maya. Chini hamkrai nango. Chini bwsa bwtwini hamkrai nango. Chini nijosoni hamkrai nango. Je hamkraino kasunai, bo chini sotru. Chini hamkrai nango. Chwng sorkar phaimani pore norok nukhuna uno je thana khaini kha, tarpore o jaga Eklavya khaini kha, Eklavya school. ADC o je rang rohormani, ang rang rohoro, ang football mat khainani, sports school khainani, sports school khainani tabo jaga ni narik maya, naituk lai maya borok. ADC joto rang rohormani hisab rimaya ko tabo. Hisab rimaya. Chini borok ni bagwi rang rohoro. Borok hwnkhe amut pramut khaio. ADC ni kaisa norok lama kaisa kaham lama kha sala. ADC ni twi da mankha. ADC ni school kaham da mankha. ADC o kaisa nok da mankha. Kuno rimaya. Chakri kaisa ri da mankha. Rimaya. Sub zonal officer twlangna hwnmani borok 17,000 moton cherarok, bekar cherarok apply khaikha. Apply khaikha. Prai 4 koti rang, 3-4 koti rang mankha borok, o cherarok apply khaimani rang. Bwswk kwrwi bwsani bororok, rubber phalnai, tok phalnai, pun phalnai, kwrwi bwsani borok cherairok apply khaimani o chakri borok ni simi borok. Ekta chakri rimaliya, IPFT ra tobo 300-400 master chakri rimankha. Kaisa phano chakri rimaya borok. Sudu Tiprasa, Tiprasa hwnwi mokolni muktwi khiklaiwi chwngno kap kabo phunugwi chini raja Maharaj thansa, thansa hwnwi sawi chini vote nawi 5 bosor kuno khailangya. Sudu chwngno thokok kasa khanani tabuk phunukgo. Ekta chakri rimaya, mungsa rimaya, kuno rimaya. Tabuk khe vote gana kisa phaikha ble. Tabuk khe kuthum rok kisa ritaro, tamo rok kisa ritaro. Musuk 5 bosor khe kuno khailangya kisa tabuk khe. Kuno khailangya thokok soma chwngno. Chwng tei thokok jakliya. Chini borok chwng tei thokokjakliya, chwng khai kisisa maya gwnang, Tiprasa khe maya gwnang. Oh, Maharaj kapkha hwnwi jotono ribaikha jotono. Bono phaidi waisa ri nailaiya hwnwi. Rohorbai khe nang. Tamo mankha sadi. Ma da mankha sadi, nini bwsa bwtwi chakri da mankha sadi. Kuno maya ri maya. Ancholik dol gothon mani simi tabuk porjonto Tiprasani durbhagyo. Ancholik dolno bo ekdom thapla chari rikha, khotom khai rikha, ses khai rikha. Bo saya diba, kun puila jati, ulo party, Tiprasa, Tiprasa, thansa. Chwngbo Tiprasa no sao, Tiprasa, Tiprasa. Tabuk khe khosai gwnang si Tiprasa bo. Wansa bo Tiprasa bo. Mugli ba Tiprasa si bo. Bwskang ang mwnwina muchungmani. Thuruksa masa se waisa khosai kolok khayai. Tupi thumsa se waisa chwng Tiprasa thansa mannai sai tongo. O! Lachimani pa, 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 pa. Tei chwng bwswk thokokjak sinai. Ha? O khosai kolok porjonto bahai khe Tiprasa wngkha bo. Ha? Khosai kolok se Tiprasa bo bo. Bo aphuru bason sai tongo, chwng Tiprasa thansa mang sinai hwnwi. O lachimani. Tabuk khai chwngno dongso khaikha. Mwswk din. IPFT o 100% chini borok. INPT o 100% chini borok. Masa wansa kwrwi, thuruksa kwrwi, muli kwrwi. Jara ancholik khainai thik da tong, thik da tong. Ani buba buha takhuk bukhuk borok to saimano ancholik khaijak. Ancholik party o masa ano borok dophani kwrwi. Tabuk bo phaimani pore. Chini Motha jormo grohon mani pore. Thuruksa, wansa, mugli, chakma, joto ses. Ancholik party kwrwi kha. Tabuk wngkhai thansa paikha. Tabuk wngkhai North East be one, North East is thansa kha. Tei koyek din ni pore khai tamjani hinchano. Concrete decision si kwrwi. Chini durbhagyo khajani takhuk tei bukhuk song. Abaino ta thokokjak bai sidi. Biyang ni phaiwi oro rajani mwkhang nawi bachawi o mwsa bura pass khaikha 2028 o mani jawab marinai se. Rinai da chwng, rinai da chwng. Bono khali ma khainai, bini o kongni kongtham bua tongmani, mono trap khe swbai ma khibnani se. Mwsa bura, mwsa bura. Belai mokolni mukti kwlaio. Master masa Gopal Debbarma. Gwngraini, Gwngraini. Master Gopal Debbarma Gwngraini. Jat Kailaibari ni dino. Ekdom tini hai Kailaibari ni dino. Tini nani Kailaibari, mane Gopal Debbarma Kailaibari. O dino se bono nok ni tisawi naharwi bono kwtal. Gopal, muitu norok tongdi Gopal Debbarma. Gwngraini jat Kailaibari ni dino Gopal no twlangwi nok ni bwtharkha, ei je mwsa bura, mwsa bura. Bwswkni bwsai kwmakha, bukhukjwk kwmakha, bupha kwmakha, takhuk kwmakha. Ta pokdi norok, o mwsa burano ta pokdi. Ta pokdi. Tini o Gopalni nokni bororok kuno dino kok pokna salak. Je kaijaknai bwrwi kok pokna salak. Kaijakmani dino, ekdom Kailaibari dino, bono nokni tisawi naharwi bwtharo. Nok gana bwtharo, nok gana bwtharo Gopal. Bo se desh ni samung tangnai phu. Ha? Bo se desh ni samung tangnai phu, khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng jawab marinai. O mwsa burano jawab marinai. Chini Khowai-o bo hai upojukto gilama tongo. Gilama tongo. Gilama tongo. MLA upojukto khe chini Khowai-o kwrwi da? Ha? Chini lachima sisa. Oino jagani phaiwi bachawi MLA wngkha khai. Chini Khowaini bagwi chwng belai lojjito. Chwng belai lachima sisa. Bo desni phaiwi bo jaga bachawi MLA. Ha? Belai chwng lachima sisa khlai omo. O Ramchandra Ghat ni bagwi tei chwng ang bo niji Khowaini cherai. Belai lachima sisa khlai. Chini Khowaio sikkitoni harbo mwswk kwbang, gwnangni harbo mwswkno kwbang. Haising samani bwrwi kaham mwswk kwbang chwngno bui sara Tripura o jotono sino Khowai hwnkhe jotono sino chwngno. Khowai hwnkhe chwngno jotono sino. Abaini bagwino bwskango norok ready tongdi. 2028 o bono uroni ma kharinai. O Bidhan Sabha ni ma kharinai. Norok ready tongdi. Bwskango agokdi, chwng tongo, Narendra Modi tongo, Professor Doctor Manik Saha tongo, Bikash Debbarma tongo, chini agokdi, bwskango 50 mas ni pore ADC nirbachon, o nirbachon o chwng chwngno phainai, chwngno phainai. ADC phaima pore chwng chakri rinai. ADC Muchungno ani phano application khaikhe norokno bwrwirokno rignai tat ni bagwi ang tat bo borok sanction khainai tat. Tat ri tangna jodi norok hwnkhai ri tangna tat bo ang rinai norokno. Joto bwrwirokno ang tat rinai. Tat bo rinai, khwtwng bo rinai, tat swrwngmani beton bo rinai. Sudu list ridi norok ano ek duiso bwrwi list ridi. Ang o baijal bani na khai thungnai norok no bwrwi rok bagwi. Tiprasa hamkrai ni bagwi chwng jebebe samung tang tongo. Anchalik party kono khaimaya. Khaija khai chwng National Party BJP no khainai. Chini Delhi bo chini Narendra Modi tongo, Tripura bo chwng tongo, Tiprasa ni bagwi je hamkrai nangmani ang tongo, Tiprasa ni hamkrai khainai. O mwsabura kono khaimaya. Kono khaimaya borok. Kono khaimaya. Sudu hamkrai ni borok kasunai simi se. Miya chwng borok meeting khaina mase tini o jaga meeting khaina mase horo phaiwi flag rok jotono khitar baiwi. O Baijalbari khe buphani jaga damo? Baijalbari khe buphani jaga damo? Rajniti khaina odhikar jotoni tongo. Jotoni party, joto party ni odhikar tongo. Chwng bai challenge ta khaidi. Chwng bai challenge ta khaidi. Bwskangni ADC election o norok nukmano. Aboni tei bisi kok salia khajani takhuk tei bukhuk song. Bwskango chwng ma gok lainai, chwng tei thokokjak liya, emotion phunuk phunugwi, mokolni muktwi khiklai khiklaiwi, o Tiprasa, o Tiprasa, thansa, thansa hwnmani, tabuk abo thansa ni norok nukna. Thansa tamno thansa hinma rok nukha tabuk. Khosai gwnang bo thansa Tiprasa, Mugli saba Tiprasa, Wansa bo Tiprasa, norok thokokmani nukha norok. Ta thokokjak bai se wamai no. Ta thokokjak bai sidi. Ta thokokjak bai sidi. Ang koyo ani buma songno. Ani bupha songno ang koyo. Ta thokokjak bai sidi. Chwng Tiprasa hwnkhe mokolni muktwi kisa nukbaino chwng maya gwnang, maya gwnangni bagwino chwng thwiyo. Chwng ma bujinai. Sabo bai thangna khai chini labo ba nwng chwng ma bujinai. Bo party chwngno riman ma chwng ma bujinai. Bo party tongkha ani bwsa chakri mannai ma bujinai. Borok bai tongwi tongno chakri bo maya nini bobisot maya kuno khai maya. ADC phaima pore chwng ADC o chwng chakri rinai. Borok chakri kaisa phano rilak maya. TTC no khainai, TTC khainai chwng. 50 ta seat chwng khainai. Khumulwngno chwng, Khumulwngno tabuk Khumulwng tongmani, Khumulwngno Khumulwng khainai, দ্বিতীয় Agartala chwng khainai, দ্বিতীয় Agartala Khumulwngno, দ্বিতীয় Agartala khainai. Khumulwngo tabuk kuno kwrwi, sari bang thangnai de, light jotono kwrwi, jotono kwrwi. Khumulwngo chwng phaimani pore, Khumulwngno asol Khumulwng khai phunuknai se. Asol Khumulwng khai phunuknai, tabuk Khumulwng kusulwng si. Je rang rohormani jotono chai khibaio, hisab rimaya, gari kaham kaham paio. O London o thango, America thango, Switzerland thango, Thailand o thango, je rang bai guri laio. Nini rang, ani rang. Kwrwi bwsa rok, kwrwi borok rokni rang bai borok Thailand thangmani. Amani bagwi ta thokokjak sini, belai belai hambai. Joto buma bupha chwngno tini phaimani bagwi jotono hambai, jotono khulumkha. Tiprasa dopha ayuk lokthung, chini o Baijalni borok, Baijalbari borok ayuk lokthung, Ramchandra Ghat borok rok tebo kwchwngwi tongthung hwnwi ani kokrok mwthangkha. Jotono hambai, BJP zindabad, Narendra Modi zindabad, Professor Doctor Manik Saha zindabad.